ikkagi minnakse seal väravate kasti ründama. Sille vielägi palli taga, pall tuleb siia pürg. Kas läheb Soomets kohe panema ka, paneb ka. Praegu veel 2 meetrit mööd. See ei sobi, et kui sa väga edasi tagasi jooksmiseks läheb, et siis Flora on ohtlik. Ja. Aga noh, ütleme, et siin... Hästi võitame palli tagasi ja tekitame kohe ruumi ka Vassiljev. Oi, kui hea söödu leiab siin! Peab tulema ja tuleb! Ja väga missugune! Ja kui hästi mängitud! Paarikümne minuti jooksul oma jagu. Vaks jälle palli taga. Ui, kui kõrgele seal lennatakse. Jõuab pallin esimesena Käfni. Uuesti tagasi, kui vaba õnneks on blokk ees. Vats! Lendab see pall küll üle sealt ja eest läbi ja nüüd oleks vaja see hirmsti minema saada siit. Ma... Uuesti Käfni. Seal on nüüd 2 meest vähemalt olemas. Soomets. Sepik. Ja saame palli minema, see on joo. Vahepeal mänginud on. Neil on sama süsteem, et ikkagi kevades sügis. Jaa, ei, selles mõttes küll, et selle koha pealt nad on kindlasti samas seisus nagu Flora. Vaatame selle rünnaku ära, siis ma natuke räägin nende teekonnast, et see oli natukene selline kummalisem võrreldes Floraga, kuigi sama kaugelt alustati. Berg palliga. O'Brien. Aga sööt ja virvar hästi käib. Pasakuga siit saadakse löögile ka meie õnneks meeter üle. Et jah, Shamrock alustas seda sama esimese eeringis, kukkusid konverentsi liigasse, aga loos mängis neile selle kätte, et nad olid nii-öelda konverentsi liiga teises eelringis. Vabad kui Rauno Sappinen saab siit jooksu peale minna. Paistab, et Lopes pigem jõuab tagasi. O'Brien jõuab ka tagasi väraval, nüüd jälle kedagi. Hästi konksutab Sappinen. Siit peab panema! Jaa! 2-0, me oleme 2-0 play-offi sees. Ja jälle milline suurepärane kontra, et milline suurepärane kontra ja kuidas Tappinen konksutab ja lõpuks mängitakse nii vabaks sinna Hendrik Ojamaa, et paned nagu papi naela sinna väravasse ja see kindlasti murrab ka seda Shamrocki vaimselt, et nüüd vaatame seda. Sappinen kõigepealt võtab siin ette O'Brieni. Siis seal tagant tuleb. Kõik tagasi tõrv. Ja põhimõtteliselt on õnnestunud kõik see, millest tegelikult ka noh, nii-öelda Flora Luure raport koosnes. Ehk siis, et ikkagi seal kaitses natukene kiirust jääb väheks. Ja nii kui tekivad variandid kontraks Floral, siis tegelikult selle peale, nii palju kui ma siin kõjali intermeetega enne mängu rääkisin, siis selle peale taheti rõhuda. Ja see on nüüd 2 korda juba ka makse need väravad kätte toonud. Ai, saab nüüd Finsit läbi Kallastest. Esimesse posti hästi on vahel Sepik. Esimene poolaeg, esimene euromäng Markus Sepikul. Ojama. Kallaste tuleb äärelt appi. Sinna palliga tuleb. No mis on muidugi, noh, ei tea nüüd, kas see nüüd on otsene seos, et või on tegemist poole lõpuga ja natukene on võibolla seda jaksu vähemaks jäänud, aga ega nüüd, noh, siin eelmise rünnaku ajal Shamrockil, noh, nii palju jõudu ei olnud, noh, nüüd muidugi jälle viiaks, et... Ja nüüd jäetakse siin ka päris palju tühjusesse, paremat tähelt pidi võimalik tulla Igonen vastas. Ja nüüd esimest korda... Neljas nurga lööb Shamrock Roversile esimesel poolajal. 2 minutit natukene peale veel minna. Vats palli taga. Tagumisse posti see O'Brien on seal. Endiselt Shamrockil pallid oleks vaiga nelisugude ei kätte saada, kes selle lõpuks saab O'Brien. Ja ikka veel löögi ka. Tuleb siit ja Shamrock paneb ühe tagasi poole lõpuks. Ja tuleb sealt. Just jällegi palli tagasi. Neil. Gary Horn. Ja õnneks kiitakse see pall kiiresti ka tagasi. Sappinen jooksu peale. Sappinen siia jooksu peale saab ka ja Lopes tennetab, kas nüüd jääb see pall jala kõige. Palun jää, aga Mannus toob ära. No milline tõrje siit. No need on need momentid. Võiks olla see mees. No võiks. Lõpuks vahet ei ole, kes see mees on, aga
aga lisa tahame me nagu nii tagumisse posti Seepiku peale tuleb ka Seepik jätkab sealt kas keegi käere ka sealt paneb no nii palju sai et kalastada löögile vähemalt no eks see kõik see nagu toimis et, et ja, aga noh oluline ka sealt see pall kas või nagu sinna auti lüüa et, et vastane kiiret ei saaks Keskvälja duelli, Shamrock Rovers võidab. O'Brien. Green. Tuleb siia, Igonen on valmi. Ja. Igoneni jaoks oli, oli see, see positiivne. Sillevile jooksu peale, hästi, kõik on hästi töötud, ei tule ka siit. Kolme minuti jooksul kaks varianti, kaks. Millise plaaniga ikkagi Shamrock Rovers seda viimast 25 minutit tahab mängida? Tuleb siia, oi, oi, kui valusalt. Meie õnneks O'Brien paneb mööda. No O'Brien on korduvalt tegelikult seal palli juures olnud ja, ja Männas praegu ikkagi noh, oma selle aja, et pall mängu panna, et, et nagu urraad nagu väga enam ei ole aga võimalus jällegi tulla Vassiljev Zenjov Lilander tuleb Irmsooga kaasa endisel Zenjov palliga võtab vasaku peale ei võta ja peenelt peenelt tahetakse mängida Zenjov Vassiljev nüüd sinna tagumisse postile tekib võimalus tandus jätku palja ja ühel hetkel peab kõigis seeriates tulema ka Rauno Sappineni värav Ja nüüd on see olemas. Ja ei ole juhuslik see, et, et see Sappinen selle palli sealt ära lööb, sest nii kui lööb tuli peale seda, keerab selle lahtise palli peale, selle võimaliku lahtise palli peale, mis seal tulla võiks. Ja see tuli ja Sappinen lööb 3-1 ja, ja oi oi kui magus see ära on. Kõigepealt antakse võimalus Zenjovile. Vaatame uuesti. Mannus teeb kõva tõrje, teeb kõik, mis saab. Väga valvas peab olema. Saab Igonen rusikatega välja ja Vassiljev omakorda jalaga välja. Ikka pall jääb Shamrock Roversi jala peale. Nüüd vasaku jala peale. Veel ka pustis. Paistis, et nagu löögist asja ei tule. Igonen, no lihtsalt profilaktis, aga, aga päris palju on sealt ilma ka jäädud. Ja nüüd jääme meie pallist ilma. Aga nagu praegu näha, siis, siis tegelikult kui ikkagi ründaja sealt vastu küsib, et, et noh, kõige kõrgemas Shamrocki mängijad olid sellel hetkel olid väga-väga nagu madalal oma poole peal. Oi, kui kiiresti Madroju paneb selle palli alla. Meie aga õnneks Green no. Jäi päris terava nurga alla. Ikka pall kaestis. No, ja konsultab. Kui vaadata praegu, kust nagu Shamrocki mehed on, et kõik on siin ühes kohas koos, et... Itakse, Seppik on selle ees, Miller otse jala peale. Aga saab ise selle... Viga siit ei, ei nähta. Läheme edasi, O'Brien. Ja praegu ka sinna paremasse äärde väga palju Shamrocki mehi kogunenud. Ja mängivad ohtlikult ja võtavad riske, et, et, et siin noh, selle järele jäänud pea 10 minuti jooksul võib, võib ka Floral siin vabalt veel tekkida võimalus minna kiiresti. Pallkasti, tagumisse posti. Tuleb siit üle ja selliselt saab Shamrock Rovers teise väral. No, kahe... Selliselt, et Liam Scales paneb sellise noh, poolkõva palli sinna alla. No, neid on löödud ka, ka suurturniiridel, aga, aga no, kahjuks on nii, et kui sa nagu piisavalt neid sinna laod sinna kasti, siis üks võib mingid asju juhtub, et, et noh, ei saa öelda, et see nüüd oleks nagu väga hästi välja mängitud, aga noh, ütleme riske võeti, palli vallati praegu Shamrocki poolt, noh, ütleme nii, et see on see pall, mille kohta öeldakse, et kukub sisse ja praegu, praegu ta ikkagi kukub sisse, null nurga alt.
kas seal oli veel puude seal värava ees ka, aga noh, sellel ei ole ka enam mingit vahet. Aga fakt on see, et no, natuke ikkagi jälle seis raske. Ja küll, et 3-2, aga... Jah, ütleme, ei hullu, aga et tagasi oli palju parem, jah. Kallaste. Ja mängu lõpuni veel minna küll, aga... No, eks on näha, et siin Aiko Orgla hoiab seda kiivalt peidus seda, keda ta seal vahetama hakkab oma selle tafli peal, et aga noh, ma arvan, et üks äärtest välja tuleb, et kas siis see off või ojama. Et Allikut keskaitses pigem vist me ei näe. Nii, Sappinen võtab sealt ette ja läheb. Rano Sappinen. Alla tuleb sealt toetus ka. Äkki tuleb siit veri ja tuleb! Ja me ikka tahame kahega juhtida. Me tahame kahega juhtida ja 4-2. Ja taas Sappinenil suurepärane töö siit äärest läbi minnes ja suurepärane, kuidas ta läheb ja keerab sealt maha ja paneb selle palli taas sinna värava ette ja sarnaselt, noh, seekord ei olnud küll tegemist kontraga, aga sarnaselt esimesele väravale on jälle seal taga, on see tsoon olemas, kuhu liigub ja vaatame korra Martin veel. Miller ja lööb selle palli sisse ja Martin Millerile teine selline pall pannakse.